light that shines from you. You wind up like the wreck you hide behind that mask you use. And did you think this fool could never win? Well, look at me, I'm coming back again. I got a taste of love in a simple way. And if you need to know while I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Once I never could have hoped to win. You're starting down the road, leaving me again. The threats you made were meant to cut me down. And if my love was just a circus, you'd be a clown by now. No, I'm still standing better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Don't you know that I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. I'm still standing. Keegi, kes on suuresti julgeks arvata Eesti ratsaspordi tulevik, vähemalt suur osa sellest aastat on seda tõestanud. Täname Tondi ja külalispolisid ning treenereid, me täname treenereid Keter Kangurit ja Kaie Kangurit. Palun teid areenile treenerid. Eesti ratsaspordi liidu peasekretär ja võistluste direktor Riina Pill tänab teid korraldajate poolt. Olete seda väärt. Teeme aplausi treeneritele. Ning me täname ka noori ratsureid koos nende ponidega. Saame kõikidega tuttavaks. Karmen Sõlg ja poni Mango. Leevitame. Kirke Ehati ja tema mandel. Kendri Kikas ja Männi. Jasper Johannes Lind ja Müü. Kristen Miia Reitmann ja Minti. Marie-Le Vokals ja Olümpia. Karmen Järg ja Ettor. Anne-Mari Pajus ja Pilku. Marie Peetson ja Monte. Hanna-Liis Puusta ja Mosse. Karl-Johannes Koch ja Vanda. Kaur-Oskar Koch ja Juanin. Isabel Udeküll ning Jeedi. Brittani Jundas ning Villu. Simone Maidre ja Villi. Victoria Annus ja Miia. Mirjam Jogenbro ja Täppi. Saara Sornas ja Matu. Just legend sai topelt aplausi. Kirkekoor ja Kiese. Teeleriin Pärnamägi ja Sparki.
ning veel kord üks suur aplaus nüüd kõikidele osalejatele. Nii noortele ratsuritele, fondidele kui loomulikult nende treeneritele. Aitäh teile ning kohtumisteni teiega järgmistel aastatel. Olen kindlad, et selle võistluse ning ratsaspordi juurde te jääte.